Zinthu zitatu zomwe zili zofunikira kwambiri kuti banja lanu liziyenda bwino. Andi china chilichonse chimafuna support ya chinthu china chikazaperewera chimodzi mwa zinthu zitatu zimenezi ndiye kuti banja lanu limayamba kusayenda bwino. Chinthu choyambirira, communication with genuine respect. Banja kuti liziyenda bwino pamafunika ndithu pakhale communication, kulumikizana. Andi tikanena kuti kulumikizana ndiko zimene iniyo mukufuna wina azidziwe, komanso zimene winayo akufuna inunso muzitani muzidziwe. Zikangoperewera izizi pamakhala kuti sipakuyenda bwino. And osayiwala pakati mwa communication mukhalenso respect, kulemekezana. Ndichifukwa chake m'buku lathu lija lomwe tikuligulitsa 5000 kwacha tinanenamo kuti zinthu zofunikira kwambiri m'banja ndi communication komanso kukhulupirirana. So tili pa communication pomwepa, make sure kunena kuti you are talking with love, not just words. Muzimuyankhula okondedwa wanu mwachikondi, osangoti mawu okha chabe. So you have to listen to understand, not just reply. Make sure kunena kuti wachikondiyo akamanena za kukhosi kwake mukhale mukumumvera iyeyo, osati ndi cholinga chongoyankha komano cholinga chofuna kumvesesa zimene iyeyo akutanthauza. Chifukwa ambiri timalakwitsa, timangomva ero osafuna kuzimvesesa, so timayankha mosakhutitsidwa ndi mmene iyeyo amafunira kuti mumuyankhire. So listen to understand, not just reply. Komanso you have to speak honestly but kindly. Uyankhulani mwachilungamo, komano kati mwa kuyankhula mwachilungamo muzaonetsetsa kuti mukuyankhula mwachisoni. Mukhalenso chisoni, kumumvera chisoni winayo kuti kodi zimene ndikuyankhula izizi iyeyo atandiyankhulanso ineyo ndingathe kumva bwanji. Chifukwa chimene mukuyenera muchidziwe nchonena kuti izizi mukakhala kuti muzipanga bwinobwino zimathandizira kupanga kusamvana kwanu kuti kuchepe m'banjamo, komanso kulumikizana kwanu, connection yanu ya mwamuna ndi mkazi izingopitira patsogolo, izichita bwino m'banjamo. Chinthu china cha number 2 chomwe chili chofunikira kwambiri kuti banja lanu liziyenda bwino ndiko mutual attention and companionship. Banja limafunika mutual attention. Chimene iweyo kumpangira winayonso akuchitire chimodzimodzi. Ngati iweyo mankonda winayo, winanso akukondenso chimodzimodzi, osati azikonda ndi munthu mmodzi. Izizinso ndiye zimakweteka kwambiri. Andi pakhale companionship, ufriend, pakhale unzake pakati pa mwamuna ndi mkazi. So you have to be present, not just around. Make sure kunena kuti mukupezeka, mukhalepo. Kupezeka mkazi wanu ngati angakufuneni, chomwemonso ngati mwamuna wanu angakufuneni. So make sure kuti you are being present for your loved one. Komanso you have to give each other quality time, not leftovers. Mukuyenera mumpase okondedwa wanu quality time. Tinanena kale kuti quality time timatanthauza kunena kuti osangoti nthawi chabe, komano nthawi yeniyeni ya iyeyo imene akuifuna iyeyo. Foni kuisiya uko, TV kuzimisa, kumuyang'ana iyeyo, kumvesera, kumuyankha kena kalikonse kamene akunena. This is what we call quality time. Komanso you have to laugh together. Kumaseka limodzi, pray together, ngati banja, ngati mwamuna ndi mkazi, kupemphera limodzi, even kusewera limodzi. Komanso ngati vuto labwera lithandizaneni nonse limodzi, osati munthu mmodzi yekha azipanga zinthu zina zake wina asakupanga. At the end wina amafira kunena kuti I'm left out. Friendship in marriage, mbanja muja mukakhala muli ufriend, it creates joy and emotional security. Zimathandizira kubweretsa chimwemwe, komanso munthu azifira kunena kuti ineyo uyu ndiye mwamuna wanga, komanso uyu ndiye ndi mkazi wanga. Chinthu china cha number 3 chomwe chili chofunikira kwambiri chothandizira kuti banja lanu liziyenda, commitment with a healthy intimate life. Ukuku ndiye kudzipereka. Munthu ali committed ndiye kuti munthu amazipereka ku banja lake. And mukhale intimate. Ngati mwamuna ndi mkazi pameneya ndithu kaya nkhani za kuchipinda, si za kuchipinda zokha tikamakamba nkhani za intimate, koma kumvana kukoma kumene chinthu chomwe chimasiyanitsa pakati pa munthu ndi mkazi wake ndi wina aliyense. Kugwirana, kayano kugonerana, kayano kuphulisana ziphuphu ndi zina zambiri mwamva inuyo zimene ndikutanthauza. So you have to stay loyal, not just in body but in heart, mind and priorities. Inu ngati mwamuna wanu akhale mu mtima mwanu, komanso akhale m'maganizo mwanu, komanso mu priorities mwanu. Muzimuyika mkazi wanu kuti akhale priority, mumpange mwamuna wanu kuti akhale priority kwa inuyo. Keep the romantic and physical side of the relationship alive. Muzaonetsetse nkhani za kuchipinda zimene zinenazo zikhale alive all the time, zisafe. Chifukwa zikangofa zimasokonekera mbanja. A healthy intimate life strengthens trust, affection and emotional well-being. Izizi zikamachitika mbanja zimathandizira kuti pakhale kukhulupirirana pakati panu, pakhale chikondi pakati panu, komanso pakhale emotional connection kapena kuti emotional bonding. Izizi ndi zinthu zitatu zomwe sizimafunika chimodzi chiyime. Izizi zimayeneka zipange flow all the time mbanja mwanu. Kulemekezana, presence, komanso passion zimathandizira kuti banja lanu likhale healthy, komanso likhale lolimba nthawi zonse. If you find this video helpful, please like and share it, and don't forget to follow our page for similar videos. Thank you very much for watching, and see you in the next one.